Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub vas thib 23 lub 11 hli ntuj na. Tuaj saib tshav pob na, tsam no ces yog sawv ntxov 8 moos, neeg twb tuaj coob kawg nkaus li no lawm na. Ces coj peb mus saib pem tshav pob tshav nyuj sib nraus seb neeg tuaj li cas lawm. Hnub no tshav nyuj sib nraus no na. Tam no ces los txog kiag rau saum tshav pob, nce rau saum no, nce rau sab tim tshav pob na. Neeg tuaj coob kawg nkaus lawm na hnub no na. Tsev kaus mas txawb pawg lug cuag nceb lau qaib xwb na. Tso nyuj sib nraus thiab lom zem kawg nkaus na hnub no na. Npaj siab mus saib kev lom zem, saib nyuj sib nraus, saib tshav pob hais tias ua tau li cas lawm thiab. Hnub no los kuj yog ib tug loj thooj zoo nkauj tas zog na. Kub ntev kawg thiab, zoo nkauj kawg, cov nyob tsis tshua khav no, koj los twb nrau ntawd na. Nyob zoo npawg, koj tus nyuj no cab qhov twg tuaj? Hav Qhuav los? Nyuj Hav Qhuav yom? Koj npe hu cas? Tooj Zeb los? Xeem Hmoob tsi os? Ces koj tus xov tooj los muaj leej twg ho tus nyiam koj nyuj no ho hu nrog koj tham ua si. Koj xov tooj yog li cas? 0302862196. Leej twg nyiam no los hu tau thiab. Nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus, rau los zoo kawg nkaus na. Cev ces yag kawg kiag, zoo nkauj kiag na, nyuj zoo nkauj ces tsis tshaj peb tug no li lawm na. Koob zoo tiag tiag, ces yog txias xwb na. Qe los zoo, cov twb los zoo, cov ko tw ntev no mas muaj tsawg na. Cov tus dub tom no cab los sib nraus tam sim no ntag na. Nkawd los tshav kiag no na. Cab los kiag no na, yuav tso nraus tawm. Lub thib 35, Tsav Koob Yaj Xav Txog tus yuav los nrau nrog Nkaj Muas Hawj pab muaj tus na. Thaum khub no nrau tiav yog neb khub na, cab los nqis tshav npaj kom qwb qees ze rau ntawm no na. Nce rau txog pob saum rooj txhw no nce rov qab los mas kho siab kawg nkaus na. Los rau ntawm no yog qhov chaw nres tsheb, tso nyuj sib nraus nres tsheb. Hauv no yog lub tshav pob thiab tshav npas. Ces kuv rub no puag tim los peb saib na. Lom zem kawg na. Hnub no yog vas thib 23 xwb twb pib lawm tso nyuj sib nraus na. Lom zem kawg nkaus lawm na. Sij hawm no ces los txog kiag rau saum tshav pob na, tab sis tseem rov qab tig mus ntsia rau sab tom uas chaw nres tsheb sab hnub poob pem no. Ces ntsia mus rau, neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li qhov nej pom no lawm. Lom zem kawg nkaus lawm thiab na, yog hnub thib ib xwb, neeg twb pib los lawm, hnub thib 23 xwb na. Li no kuv mam li thaij mus rau tom no, nce los txog pob saum tshav pob saum no, ces los saib nas ntawv tub lub, peb saib nas ntawv tub lub ib zaug na. Qaj kawg nkaus pem ub na, ntawm ib lub xwb na, thiab deb kawg nkaus na. 15 mev na, tus thib ib ntaus na, saib puas raug na. Tej ntaus kiag mus li no na. Thib ob, tsis raug, deb lawm. Tus thib peb, chwv kiag na. Tus thib plaub loos, tsis raug thiab. Saib ntaus tub lub tag ces ho tig los saib pem no, saib lawv rub las phoos. Lawv tab tom npaj zom zaws na, npaj zom zaws, tso las phoos zom zaws, ntuav khoom zom zaws no. Ces qhov muag teeb tim no ntau kawg nkaus na. Dai lawv yuav chim, tsaus ntuj ces thaij thaum tsaus ntuj na. Nyob sab pem no na, kuv mam li rub rau peb saib na. Cov qhov muag teeb no yog cov lawv yuav thaij tsaus ntuj, taws tsaus ntuj kom muaj neeg tuaj neeg pom na. Cov nyob deb los lawv thiaj paub, tus paub los paub lawm, tus tsis paub los muaj tus tsis paub thiab ces lawv thiaj yuav tau taws cov teeb no, ces lawv paub tias muaj ngas na. Hnub no muaj hluas nkauj tuaj pov pob li no lawm, li ob peb leeg tim no, ib co zoo nkauj xwb na. No ces kuv muab rub los peb saib os. Tus sab tom no kheev luag kawg tiam sis muaj ib tug hluas nraug lawm. Tus sab nram no tus kheev luag na. Tus no tus tig sab nrad tus lub xov tooj. Rov qab los txog puag nram ncauj ke nram no lawm. Yog thaij tig rov qab mus saib lawm puag nrad rau peb saib na. Tab tuaj ces tuaj txog tim no ces nce saum lub roob saum no rau tom tshav nyuj sib nraus lawm, mus saib nyuj sib nraus ces tsis tau thaij lub ncauj kev no na. Tsam no rov qab los thaij, los txog qhov no ces thaij rau peb saib. Ib nyuag pliag zoj no muaj dab tsi no mam li rov qab thaij ntxiv na. Ho yog tias tsis muaj tej yam zoo thaij, zoo nkauj los yog zoo rau peb saib lawm ces tag kis tso na, mam li sib ntsib dua na.